Imdukkal iferrjen, azul, mselxir fell-akum di tedwilt n wannar si tilivizyu aɣelnaw n tmaziɣt wis rebɛa, tadwilt n yiḍ-a yellan ad nutlay di s wass wis sin, talɣuɣa yellan hebdu sbet ɛeddan. Ass-a ya ma neẓra tečči niɣ timlilit tameqqrant, dderbi ameqqran n Leqbayel, jar n terbuɛt n la JSK, terbuɛt n l'Olympique n Uqbu deg wannar d atrar, d ajdid, d amaynut, annar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Annar a yellan yessefreḥ akk lǧumhur a yellan iḥḍer din, neẓra kullec, neẓra tameɣra tameqqrant di Tizi Wezzu s lmunasaba n wass wis tnin di temlilit n jar n terbuɛt n Uqbu, terbuɛt n JSK, terbuɛt n Uqbu. Timlilit a yellan hfuk i lfayda n terbuɛt n la JSK, sin yiswiyen ɣer yiswi. Lklasiku n CRB, terbuɛt n l'Entente n Ṣṣif, ifuk witim 0 ɣer 0 deg wannar n 20 ut. Mazal iden inurar iqdimen, mazal tturaren isem ugadad xuḍar. Lpak n Paradou tɛadel terbuɛt n Lmuludiya, ccigil a yellan yeǧǧa ccwal di terbuɛt n Lmuludiya, beɛd amɛadlay deg wannar n Ɛli Lapwal. Terbuɛt niɣ dderbi n lɣerb n tmurt-nneɣ, jar terbuɛt n Mestɣanem, terbuɛt n Lmuludiya n Wehran, ifuk i lfayda n tarwa n Mestɣanem, sin yiswiyen ɣer yiswi. Xancla, ɣer waḥed s tneqqiṭ s wazal-nnes si Ṣawra, zdat n terbuɛt n Cabib Ṣawra. Lbayḍ, axṣar deg wannar n terbuɛt n Biskra, Wlasi Uclef, terbuɛt n CSC, ifuk timlilit s umɛadel 0 ɣer 0. Wa i d ahil n tedwilt n yiḍ-a, ad merḥba dima s Mass Farid Ayt Sɛad, amcawar n tedwilt, azul. Azul a Farid, azul d akka d twalid awal-agi. Tanemmirt, Yamani, ɣer dima ɣer tutlayt. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ɛeslama. Ɛli. Iqeddem-ik. Afgay-a trara yellan, afgay-a yellan yid-neɣ, ad yili yid-neɣ Mass Lhadi Weld Ɛli, aselway n terbuɛt n Meẓyan n Leqbayel. Lhadi Weld Ɛli, azul, ihikli nniḍen, ihikli tis snat di tilivizyu aɣelnaw n tmaziɣt di tedwilt n wannar. Azul, merḥba yes-k. Azul fell-ak, azul ɣef yimdukkal, azul akk ɣef yigad i d-ittwalin tadwilt-agi, nḥemmel aṭas, aṭas, u tanemmirt aṭas i tinubga-agi-inek, s lferḥ i d-ruḥeɣ. Merḥba yes-k. Rrihan ameqqran, le grand défi a yellan illa tmurt-nneɣ di Tizi Wezzu, netta annar n Ḥusin Ayt Ḥmed yuɣal d lḥaqiqa. Annar, neẓra annar n Ḥusin Ayt Ḥmed, neẓra c'était un grand projet, newweḍ-d ɣer wass mani neẓra di timlilit tameqqrant jar n sent n terbuɛin n tmurt n Leqbayel, terbuɛt n la JSK, terbuɛt n Olympique n Uqbu. Amek tewwḍem, Mass aselway n la JSK, amek tzemrem ad tneḍmem u ad turganizim timlilit-aya wass wis sin? Ḥi tazwara, han tesmektaḍ-id annar n Tizi Uzzu yewwin isem umjahed ameqqran, fell-as yeɛfu Rebbi, Si Lḥusin At Ḥmed, yuɣal d ṣṣeḥ. Lǧa si nefreḥ aṭas, aṭas, mačči cwiṭ. D annar i tettraǧu terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, la JSK, acḥal d aseggas. Xaṭer d tarbaɛt yuklalen i wakken ad tesɛu annar meqqren. Ameqqran. Leḥsab itran a yellan ɣur-s di lmayu n JSK. Itran mazal xir ar zdat, ncallah. Ncallah. Nefreḥ aṭas, aṭas, dɣa tecfam ass n 10 di juillet, donc mi d-yusa uselway n tegduda, Mass Abdelmajid Tebboune, yiwet n tirza tameqqrant ar Tizi Uzzu, il a procédé donc à l'inauguration de ce stade. Llan akk, temlal tasadwayt di tallit, di lweqt-nni, beaucoup de grands joueurs, tous les anciens joueurs de la JSK, et puis aṭas lɣaci d-yusan, guggan-d i wakken ad walin tirza-nni. Nekkni diɣen s terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel nefreḥ aṭas, aṭas s cci-agi, u nenna-yas tanemmirt s tussda, tanemmirt s waṭas. Ncallah, nessaram d annar ara d-yawin rrbeḥ yakk d wayen yelhan i terbaɛt-agi, yakk d ddabex uḍar, yeɛni, tmurt-nneɣ s lekmal-is. Mass aselway n terbaɛt n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, amek tzemrem ttenḍim, yeɛni l'organisation n temlilit-aya tamezwarut, iden Mass, awal ameqqran tensiweḍ i Mass amenhal n imeẓyan d waddal di Tizi Uzzu, Mass Ɛaziz Ṭahir, yellan neẓra-t ibedd acḥal n ssmanat, acḥal n wussan, yeqqim ibedd din di Tizi Uzzu, deg wannar n Tizi Uzzu, deg wannar n Ḥusin Ayt Ḥmed, ɣer ma yewjed i temlilit-aya tamezwarut deg umezruy. Timlilit tamenzut tella-d akken iwata lḥal. Tɛedda di tegnatin igerrzen, d yiwet n temlilit ad teqqim deg umezruy n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, snat n trebbuyaɛ deg yiwet n temnaḍt, di Bgayet akked Tizi Uzzu. Nniɣ-as di ttɛliq, nniɣ izmawen n Ǧerǧer d izmawen n Ṣṣumam. C'est un excellent derby kabyle, en tout cas, qui a tenu, yeɛni, ses promesses, akken neqqar s tutlayt n trumit. Mass lwali n lwilaya n Tizi Uzzu, ara s-nemra aṭas, aṭas, yebded akken iwata lḥal ɣef temlilit-agi. Donc, il a tenu des réunions d'une façon continue. Yeɛni, yal ass, kul ass, d anejmaɛ avec la commission de sécurité qui a fait un excellent travail et mobilisé donc le DGS avec toute son équipe, la DEP avec toute son équipe. Diɣen, Mass lwali, donc, il a fait participer pratiquement toutes les directions de la wilaya. Yeɛni, lwilaya merra teddukel afus deg ufus, i wakken timlilit-agi ad tgerrez u ad tɛeddi di tegnatin yelhan. Bien entendu, donc, nekkni, la Jeunesse Sportive de Kabylie, yeɛni, nnuḍem iman-nneɣ i wakken ad nettekki, xaṭer d tameɣra n terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, d tameɣra. C'était un défi. C'était un défi, au moins. C'était un défi, absolument, parce que naf-id tikkelt tamenzut deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, annar yettawin 50 000 imferrǧen, yeɛni mačči d lḥaǧa yesɛan. Donc, toute une organisation, toute une mobilisation, je le dis, je le redis, donc, à leur tête, monsieur le wali. Et en fin de compte, on a vu, nekkni, yeɛni, ur nesɛi ara ccek deg wayagi. Nniɣ-t-id, nesɛa imferrǧen, nefreḥ yes-sen, ad nzux yes-sen. Parce que les supporters de la Jeunesse Sportive de Kabylie, ils ont xedmen, yeɛni, une fresque artistique d'une, mais alors immense. Ad nzux yes-s, mačči dagi di tmurt-nneɣ kan, ad nzux yes-s, yeɛni, di tmura tiberraniyin, parce qu'on a vu quand même un travail titanesque fait par les supporters de la Jeunesse Sportive de Kabylie. Bala as-nini tanemmirt aṭas, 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 aṭas. Aṭas. Wawal-nnek d lɛali, badam nettutla, semḥ-iyi a Farid, badam nettutla f yimferrǧen n la JSK i yellan ḥeḍren deg unnar n umenzu, mazal qqareɣ amenzu, n Ḥusin Ayt Ḥmed. Am nihni yan JSK, am nihni llan usin-d si la Soummam, absolument, n Weqbu, lakin nihni xedmen. Ma tessurfeḍ-iyi kan, mi udreɣ-d imferrǧen n terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel i ixedmen lḥaǧa, yeɛni, nezmer ad nini c'est quelque chose d'inédit, yeɛni. Naẓer ttawra, Non, il y a quelque chose d'extraordinaire aussi. I s ara nzux, i s ara nefreḥ yes, c'est que dans la même galerie, on a vu aussi des supporters neḍmen iman-nsen, usan-d, yeɛni, s wudem yelhan, u nefreḥ yes-sen aṭas, aṭas, u s-nniɣ tanemmirt i yimferrǧen n terbaɛt n Weqbu, tanemmirt i yimḍebbren n terbaɛt n Weqbu, et on a vu des supporters de la Jeunesse Sportive de Kabylie et les supporters de l'Olympique d'Akbou dans la même galerie. C'est vraiment quelque chose d'extraordinaire. Et d ayen i nessaram, yeɛni, ad yili akk dans tous les stades n tmurt. Ata kan neẓra lǧemhur n wala n JSK, ma isel, ma yella ṣṣut, ma Mahdi. Voilà, yay, neẓra day la galerie yellan deg wannar n Ḥusin Ayt Ḥmed, yeɛni, quelque chose de Farid Ayt Saɛda. Dik teẓriḍ, telliḍ. Llan même tilawin, lxalat, neẓra-t seg wannar. Défi ameqqran di timlilit-agi. Ẓer, timlilit d tamezwarut deg wannar Ḥusin Ayt Ḥmed s imferrǧen, yerna directement timlilit tunṣibt, yeɛni match officiel. Xaṭer nuɣ tannumi ilaq un match test, un match amical s imferrǧen, iwakken ad heggin, ad walin ma yewjed annar, ma yewjed les installations. Akkagini, c'est un défi, un match directement officiel, yernu iɛedda akken ilaq lḥal. C'est ça qui est ɣur-i. Aẓar ttawra. La leçon à tirer, c'est que le défi a été réussi, a été relevé à merveille. Ttawra, neẓra kan di l'Europe, mass aselway. Aẓar ma uɣal 1946, yeɛni quelque chose de, hein? Aql-aɣ melmi kan i nexdem, neqdec amulli wis 78 n terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Et puis, donc, la précision-agi d-yenna Farid, yeɛni s wazal-is, awal-agi d-yenna Farid s wazal-is, xaṭer, généralement, qbel ad tleɛbeḍ timlilit tamenzut deg unnar akkagi amaynut, il faut, donc, une rencontre de test, ama sur le terrain, ama dans les tribunes. Ẓer ttawra ya Mass. Dans les tribunes. Ah non, c'est lḥaǧa, yeɛni, nniɣ-d, nefreḥ u nzux s les supporters de la Jeunesse Sportive Kabylie, parce que d lḥaǧa, bon, nekkni neqqar di l'Europe, mais nekkni tarbaɛt-nneɣ deg ilmeẓyen n Leqbayel, les supporters de la Jeunesse Sportive de Kabylie, yeɛni xeddmen des rencontres extraordinaires, ama daxel, ama mi ara nلعب برا. برا، صح. Voilà, donc c'est toujours comme ça. Neqqar, nniɣ-t-id di temlilit i nexdem yakan dagi. Les supporters, imferǧen de la JSK, d ul, d ṛṛuḥ n terbaɛt-agi. Nekkni, yis-sen nettili. C'est pour ça que neqqar-t-id, ur t-id-ttɛawadeɣ, nekkni nusa-d u leqdic-nneɣ ilmend i wakken ad nessefreḥ imferǧen-a, et c'est le message que je donne et que nous donnons en tant que direction à l'équipe, au staff, donc à sa tête Ben Chicha, neqqar-asen, leɛbet, rebḥet, u sferḥet imferǧen-a. Et aujourd'hui, moi, je peux vous le dire, je peux vous l'assurer, la JSK, ça, trois, quatre atouts. L'atout majeur amenzu, c'est les supporters, c'est un atout majeur. L'atout wis sin, c'est nous sommes la propriété de Mobilis, donc nous sommes une filiale de Mobilis. الحمد لله, yeɛni, côté idrimen ulac lmacakil, di tazwara, vous m'avez posé une question, testeqsaḍ-iyi-d sur les joueurs, amek et tout. Donc, l'idée belli le PDG n Mobilis yella laqra. Absolument, ixeddem leqdic-is ama netta. Et puis nous avons un conseil d'administration, donc, qui travaille, qui facilite les tâches, tanemmirt aṭas, aṭas, et tout, pratiquement toute l'équipe de Mobilis, donc la com, le marketing, le conseil d'administration, c'est des gens qui bossent et qui travaillent avec nous, qui facilitent. Voilà. Ça, c'est le deuxième atout. Le troisième atout, c'est nous avons un staff. الحمد لله, ad nzux yis, Mcixa mačči d menwala, c'est un entraîneur s wazal, de rigueur, de rigueur, de sérieux, c'est un gagneur, c'est un entraîneur de titre, et c'est ce que, d acu i teḥwaǧ terbaɛt-nneɣ, avec son équipe et les joueurs. Donc, nous avons quand même trois atouts. Et puis, donc, l'atout, c'est aussi, donc maintenant, الحمد لله, on a une infrastructure de standard international, le stade. Donc, c'est des atouts majeurs. Je pense que c'est ad neqdec, ad nexdem, i wakken, inchallah, le meilleur est à venir. Ad nẓer kan ttṣawer Mahdi Benturki du ciel, yeɛni s drone, ad nẓer ɣur n wannar n Tizi Wezzu, ass n temlilit-aya. Voilà. D ay ttṣawer, ma ḥennac, t-yerḥem Rebbi. Yeɛni, d uya ttṣawer i yellan Farida Saɛada, sel-d mliḥ la JSK, seg zik supporter la JSK. Acu ara tini f ttṣawer-aya? Wannar Ayt Ḥusin Ayt Ḥmed i yellan yuɣal, Ẓriɣ akk wid i yeẓran stade-agi, annar-agi, qbel timlilit-agi, akk nnan belli yelha, yettwaxdem akken i ilaq lḥal, kullec ɣer-s igerrez. Même wid i yessnen, i yeẓran inurar imaynuten nniḍen, wan bi wagi. Ouais, c'est le meilleur. Yesɛa ḥaǧa, yesɛa sser, sser, yesɛa sser, yesɛa ṛṛuḥ. Yella ṛṛuḥ, yella ṛṛuḥ. Ad tkecmeḍ. Même isem-nnes Ḥusin Ayt Ḥmed. Ad tḥulfuḍ belli yella ddabex uḍar. Il y a une chaleur, il y a une chaleur humaine. Voilà. Dagi nit, yan wagi tura nessaram kan, ncallah mazal aseggas i d-iteddun, ad bdun dinna timliliyin n Tefriqt. Tafriqt. Voilà, absolument. Bien sûr, inchallah. Aseggas ad yili l'équipe nationale. Parce que l'équipe nationale, tarbaɛt taɣelnawt ad tili. Qui va jouer. Inchallah, ccher novembre. Absolument. Voilà. Yaman, yutla nefs-d wawal. Kini ak-d-iniɣ, c'est-à-dire, yella yiwen umesli yeɛǧeb-iyi mliḥ. Ldirbi d tegmat. Meqbel qqaren-ak ad tweṣṣi ilaq d tagmat, d ṣṣeḥ. Nesbeggen-d belli ldirbi d tegmat gar ilemẓiyen n Leqbayel deg terbaɛt n Uqbu. Umbeɛd, timlilit akka Farid, ad teqqim c'est un modèle. Ad teqqim c'est un modèle. Ad teqqim c'est un modèle i l'avenir, soit di tegmat, neɣ di fair-play, neɣ di l'organisation, c'est-à-dire kul yiwen yexdem axeddim-is, tenǧeḥ temlilit-agi, yeɛni d ayen yelhan mliḥ mliḥ. Yessenǧeḥ-it même Mass Karim Ṭaq, aselway n terbaɛt n Uqbu, yeɛni c'est un jeune président, il a mis tous les moyens bac ad d-iban Aqbu i yellan huwa turar d la JSK di Tizi Uzzu. Mass Karim Taqa, donc, ad sellmeɣ fell-as aṭas, aṭas, srid di tedwilt-agi, u ad sellmeɣ akk f igad yeddan yid-sen d imḍebbren. akked terbaɛt-ines, akked les supporters-ines, yeqdec, yexdem, yeɛni, ula d netta yexdem-as ṛṛuḥ i temlilit, i terbaɛt-agi, l'Olympique d'Akbou. Je pense qu'ils ont fait quatre, cinq, cinq accessions. Et donc, ça, c'est aussi, c'est un fait historique. Yeɛni, je pense pas tella terbaɛt i ixedmen cinq accessions kan akkenni ta deffir ta. Donc, c'est extraordinaire. Donc, yeqdec, yexdem. Nessaram-as, ncallah, afud igerrzen. U nessaram, ncallah, ad idum di la Ligue 1. Ncallah. Nekkni, win iɛeddan, nexdem une émission di radio tis snat. Donc, yella-d winat, D Muḥemmed Ayt Ɣerbi. Yella Muḥemmed Ayt Ɣerbi, ad nsellem fell-as. Nsellem Muḥemmed Ayt. Yella-d Muḥemmed Ḥawci, ad nessiweḍ sslam d ameqqran. Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman aussi, il y avait le DGS, il y a Arezqi Kediam, donc ils ont pris part à cette émission. Et puis il y avait Mustapha Raphaël. Mustapha Raphaël, c'est quelqu'un, donc, qui a joué, donc, l'accession de la Jeunesse Sportive de Kabylie. Voilà. D acu i ɣ-d-yenna? Effectivement, donc, c'est l'unique, c'est le seul club. Deg wasmi d-yuli, leɛmer iṣub, nessaram ncallah ad tdum ayagi. Ur tṣubb ara terbaɛt-nneɣ, d lmuḥal. D lmuḥal, surtout avec umedya. Et d'ailleurs, Si Mustapha, il a un projet d'ailleurs, ixdem-d deux livres, deux tomes, ɣef umezruy n terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, wa yessin, ncallah, ad t-nɛiwen, ad s-nefk, oui, pour l'application. Pour l'application. Ncallah. Parce que ilmeẓyen-nneɣ akk, imferrǧen, c'est, bien sûr, ad sɛun un outil de travail, y compris même pour nous, parce que tarbaɛt-agi n yilmeẓyen n Leqbayel tesɛa amezruy, elle a un héritage, elle a un patrimoine qu'il faut, il est lourd. Donc il faut qu'on doit le porter, on doit le préserver, ilaq ad t-nesnerni. Voilà, donc ayen yellan tura, ilaq ad yennerni, u nesseḥbiber fell-as. Yerna cfiɣ, Mass Rafael, netta d amezwaru i yuran taktabt ɣef JSK. Ça fait waḥed 20 iseggasen akkenni. C'était le premier tome, deg mi d-tlul JSK avec l'accession. Le deuxième tome. Yexdem jusqu'à Jumbo Jet, en 1995. Ncallah, nessaram-as teɣzi n leɛmer u teɣzi n leɛmer akk igad mazal-iten d lḥayin, u ad s-nessiweḍ leɛfu Rebbi akk igad i ɣ-yeǧǧan. Et puis, donc, il faut pas qu'on oublie aussi notre gardien, donc une pensée pour lui. Oui, ncallah, ncallah, nessaram, balak ad aɣ-d-yettwali, ad d-yettwali tadwilt-agi, nessaram-as ccfa s lɛejlan, wa d-yuɣal ɣer terbaɛt-is. Wa d-yuɣal ɣer terbaɛt-is. U nekkni nenna-yas, même le PDG de Mobilis, il s'est engagé, mi d-iruḥ akken tameddit-nni, deg yiḍ yeqqim almi d 3 n ṣṣbeḥ yid-neɣ, avec tout le staff de la JSK, avec le DG du CHU, Marina Tanmir, tout le staff, yeɛni, médical, ils ont xedmen almi d 2, 3 n ṣṣbeḥ, nella dinna, u nenna-yas, ma yella i teḥwaǧeḍ, ma ilaq ad t-nawi ar tmurt taberranit. Ad yeqqim d axir, ad yeqqim d axir. La, mais mi d-nenna ad yeqqim d axir, seg linna, uqbel kan, uqbel ad ruḥeɣ, on a fini une réunion technique, zdat le bureau de la JSK aussi, iruḥ-d yiwen d ameddakel-nneɣ. Je pense qu'il a une clinique tameqqrant, yeɛni timucent, qui s'occupe un peu, donc, de la rééducation. Ini-aɣ-d ur tcekkiɛ sani, awi-t. Ncallah ad yuɣal wadi wala. Aṭas i d-yessawalen. Alḥemdulillah, aṭas i d-yessawalen. C'est la JSK, ɛla kulli ḥal. Iwakken ad din, ncallah Rebbi yestif. Ma yella yeḥwaǧ aql-aɣ dagi, extraordinaire d'ailleurs, aṭas i yettruḥun, i iruḥen à l'hôpital, aṭas i iruḥen s axxam, il y a même des équipes i iruḥen. Usan-d partout. Usan-d ar wass snat. Rebbi ad k-ccfa i Gaya Merbeḥ, ncallah. Président, ma k-ɛacet timlilit n Waqbu, ma k-ɛacet, yeɛni, ssaɛet neɣ snat n sswayeɛ, ma k-ɛacet deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Ben, président et pratiquement tout le staff, donc, dans le stress, dans l'angoisse de bien jouer d'abord et de faire plaisir, parce que ad twaliḍ les 50 000. 50 000, et puis ad twaliḍ toute une fresque, une fresque artistique magnifique, foot, du fair play, de l'animation, mais bon, c'est quelque chose de, c'est beau à voir. Yeɛni, lḥaǧa i yessefraḥen aṭas, aṭas, yeɛni, acu as-nniɣ i yimferrǧen-agi, ad ken-iḥrez Rebbi, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Mala, mala, mala. Ad ken-yeǧǧ Rebbi, ncallah, i terbaɛt-agi n yilmeẓyen. Mala ṛṛayes, ad nruḥ ad nuɣal. Mais après, ferḥeɣ s temlilit tamenzut, on a gagné parce que nekkini personnellement, j'ai souhaité, d asirem-nneɣ, i wakken-nni ad tili tamenzut deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad tili ncallah rrbeḥ i Wa rebḥemt, wa ɛelqeɣ fell-as. Ccerf d ameqqran, ɛelqeɣ ɣef temlilit ay tamezwarut deg wannar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Ad nuɣal wa nesel ttɛliq ɣef temlilit n la JS Kabylie d terbaɛt n Olympique Aqbu. Imefrayen i yellan zdat-kum, imefrayen igreɣlan, Mass Ɣurbal, yettɛawan-it Mass Gurari d Mass Zerhuni. Terbaɛt-nni Olympique n Uqbu, tazwayt ccbaḥa akken llan, le bleu et le blanc, u seg ɣur nniḍen, terbaɛt n la JSK, akken nesnit, s uwraɣ d uzizaw, neɣ d uḥcic, ma qqaren day. Lawan-aya Mass Mustafa Ɣurbal, yuca abduy, yufka abduy n temlilit i lfayda n terbaɛt n Olympique Aqbu, addabex ɣur Afusi Buɛaliya, s uḍar azelmaḍ, Kusayla Buɛaliya, addabex nnu. Iswi amezwaru! Iswi amezwaru i lfayda n terbaɛt n la JSK di lawan-aya. Yeḥla, yeḥla, yeḥla. Iswi amezwaru i lfayda n Kusayla Buɛaliya. Urar u yewwi-d iswi, iswi yeḥla, yeḥla, yeḥla. Iswi Kusayla Buɛaliya. S uḍar azelmaḍ, yurar-it, yurar-it, yeḥla waddabex aya, walakin ur iɛeddic. Ḥemri, addabex-nnes. Lo, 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 yeqreb-d iswi. Nnaṣer. Lɛamri Sidi Ɛli, addabex-nnes bla lfayda. Uqasi Juba. Uqasi tenna-d ɣer Lɛamri Sidi Ɛli. Wakan tenna-d tagnit tamezwarut. Addabex yeqqar ufray. Hiytin penalty. Necheb Celfawi. Nnaṣer daymen kadusa tagnit n Muḥ Semḥiya. D Lɛamri yellan iḥuza addabex s ufus-nnes. Akka, u yeɛni Ɣurbal yella yeqreb. Yeqreb u yella zdat-s Kusayla Buɛali, yeqqar-as ruḥ ad teẓreḍ lVAR. S unefray ad yut hiytya Sidi Ɛli Lɛamri! Iswi uɛad lugmuḍ i lfayda n terbaɛt n l'Olympique Aqbu. Ḍar n tmurt n Leqbayel, Memuḥ. Farid Ben Cixa yessuter umyurar Ḥamidi d Berkan Menṭag i wakken ad ruḥen ad seḥmun ddaw, yeɛni, le préparateur physique, ddaw leɛnaya le préparateur physique. Rjam d umyurari Mɛemmri. Addabex n Bubak neɣ n Watara. Watara Jebri, ruḥ ɣer lǧumhur, ɣer ltribune n lǧumhur. Qeddem udir iḥuza addabex aya. Di lawan-aya, Mass Mustafa Ɣerbal iṣeffer timi n uḥric amezwaru. Ṣṣar neɣ yufwar azelmaḍ Lḥamri. Lḥamri, yella din Mebarak Uzidan. Lḥamri u ḍḍeɣṭ d ameqqran, wa yeḍṣar, wa yeḍṣar, wa yeḍṣar, addabex-nnes iruḥ. Ḥamidi am addabex aya, addabex, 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 Lḥamri, Lḥamri, Lḥamri! Iswi wis sin i lfayda n la JSK. Iswi wis sin i lfayda n la JSK di lɣefla, Ḥamri wid iswi wis sin. Iswi yeḥla, yeḥla, yeḥla i lfayda n la JSK. Iswi wis sin i lfayda n la JSK sɣur Lḥamri. Teǧǧ lǧumhur-nnes ad iqqim yeffud u yusi-d iswi wis sin, agellan yeǧǧa annar yerɣa u yecɛel. Nnaṣer ma kad yusa. Exploit individuel. Day lfalṭa tameqqrant sɣur uɛessas ur yessinec ma kad iḥuz mliḥ tacebbakt-nnes. Fura, fura, afusi n uɛessas. Addabex ɣer zdat. Wala iɛeddi cwiṭ addabex f Dani. Yeḥla addabex aya n umyurari Ɛesker, walakin yerwi ɣer 5 lmitrat d 50. La, wad addabex ɣur azelmaḍ ɣer Mɛemmri. Mɛemmri ɣer addabex, addabex yeḥla. Ba, ba, ba. Zdat terbaɛt n lweqt. 6 n dqayeq a Farid. 6 n dqayeq, irni hent unefray. 6 n dqayeq, irni hent unefray. Addabex agellan d iswi d aḥeqqani. Ad iḍeḥ uṭṭun 13 sɣur terbaɛt la JSK. Addabex Mustafa Ɣerbal di lawan-aya, ad iṣeffer, ad nruḥ i Mumuḥ. Mumuḥ ɣer Kawal, ɣer Ben Cixa, niɣ Buɛekkaz. Ben Cixa, niɣ Buɛekkaz, ya Mumuḥ. Nwali Farid, ma yella, da iṣeffer anefray, a timi n temlilit. Iṣeffer anefray, timi n temlilit, ma akka ẓri timlilit-aya n Uqbu d terbaɛt n JSK. Akken i d-yenna Mass Wass-a wis sin n talɣuɣ useggas. Tagi, ẓriɣ d timlilit tamezwarut. Timlilit tamezwarut n talɣuɣ-agi, la saison-agi. Timlilit tamezwarut deg wannar-agi tamaynut. Ḥusin Ayt Ḥmed. Timlilit tamezwarut i asleɣmay Mass Ben Cixa di tesreɣt timlilit tunṣibt, match officiel. Timlilit tamezwarut i kra imyuren i d-yusan, ilaq ciṭuḥ n lweqt pour la cohésion. Ṣṣeḥ. Hadi di timlilit tamezwarut ilaq rrbeḥ. Illa rrbeḥ. Yernu ilaq acu, ilaq ad nesmekti yiwet tɣawsa. Ṣafi waḥed, 4 neɣ 5 iseggasen, JSK ur terbiḥ ara timlilit-ines tamezwarut. Tagi tmi. Donc, un bon signe, ouais, Ṛṛayes. C'est sur le bon rail. Ki ɣur-i, dans les conditions, ama le contexte i iɛeddan ɣef JSK, aṭas ay tleɛɛeb, ikun ur tṣubbu ara. Atan tura en reconstruction, le plus important, atan terbeḥ. Ẓriɣ mazal lxedma di lleɛb. Ki d-qqaren, imyuren imaynuten, asleɣmay amaynut. Il faut avoir ses repères. Il faut avoir ses repères. Deg unnar-agi, Ḥusin Ayt Ḥmed, ad tili akk lxedma, lameɛna di timlilit-agi tamezwarut, rrbeḥ d netta d ṣṣeḥ, ad nini illa ciṭuḥ lexṣaṣ, lameɛna le plus important, c'est les 3 points. Après, lleɛb igerrzen, ad yas umbeɛd. D waya yellan, ẓriɣ la constatation-nwen, Ṛṛayes, am l'administration, am Mass Ben Cix, ad staff technique, d waya yellan, ẓriɣ la constatation. Semma rrbeḥ amezwaru, umbeɛd, malgré di nnaqayes ma k-neqqar, ixdem. Timlilit tamezwarut deg unnar d amaynu, d ajdid. Ad terbeḥ. D ulaqrar, ilaq ad s-nerbeḥ. Mais il est vrai que, akka d-yenna Farid, c'était un défi, un défi majeur. Parce que l'équipe, pratiquement, tettwaɛawed merra. Donc, nous avons 12, 13 joueurs d imaynuten. Drus i yeqqimen. Et d'ailleurs, même dans l'équipe, donc, ulac aṭas les titulaires, ulac aṭas des titulaires, ulac aṭas l'année, donc, c'est un mélange. Donc, gar yellan, yakk d-yusan aseggas-agi. Donc, c'est vraiment chapeau bas et Ben Chixa et toute son équipe. Donc, il a réussi en, yeɛni, di lweqt drus, à mettre en place une équipe et à réaliser le défi de gagner son premier match. Bla ma nettu, nekkni, c'est notre premier match. Aqbu, ils ont joué un match, ils ont gagné. Rebḥen nihni. Tu vois, donc déjà, balak usan-d déjà avec un petit, avec un ascendant psychologique, parce que rebḥen le premier match. Et donc, usan-d timlilit tis snat, nekkni, timlilit tamaynut i lɣuṭa, i lɣuṭa. Bon, inchallah, peut-être, puisque maintenant, il y a un premier match, donc on a gagné. Ça va donner encore de l'appétit pour les matchs à venir, inchallah. Nruḥ ɣer Ɛmer Yamani, nutlay f inefrayen n temlilit. Donc, akken i d-nnan, nekkni kulci igerrez dagi, c'est-à-dire même taseqqamut. Ma ɣer ɣer ttṣawer n temlilit, taseqqamut, c'est-à-dire texdem inefrayen, a Farid, texdem inefrayen igraɣlanen. Donc, ad nkumansi s Ɣurban, ad nkumansi s Gurari, Zerhuni, mbeɛd ila le VAR, Ḥerkat, l'AVAR, Bouima. Donc, xemmen mliḥ, xemmen-as inefrayen. Quatrième arbitre, Yusef Gamuḥ. C'est-à-dire, xemmen-as inefrayen bac ad tenǧeḥ tmeɣra-yagi. Donc, effectivement, tenǧeḥ tmeɣra-yagi. Donc, tura ma nesɛa ttṣawer, ad nẓer ma d Mahdi Ben Turki, ma ɣer, nesɛa ttṣawer, donc, voilà, tay, ant ɣer, voilà, ant ɣer, voilà, tura nwali taka Farid, tella yiwet tiyita n penalty, penalty d ṣṣeḥ. Xaṭer tura acu d-neqqar nekkni dagi, neqqar-d belli ma yella afus-ik yeffeɣ ɣef lǧessa-ik. Dagi afus-is iban belli yeffeɣ ɣef lǧessa-is, yerna yexdem akka un petit geste vers le ballon. Donc, Monsieur Ɣerbal tuɣ-it yeplasi iman-is mliḥ dinna. Yeqreb, il a désigné le point de penalty. Donc, tiyita n penalty iṣeḥḥan. Dans l'ensemble, di temlilit, c'est-à-dire, tella tnefrayt, tella la gestion. Donc, muqel-itt tura, muqel tura, yekkes afus-is, yekkes afus-is, yerna yexdem akka un petit geste vers le ballon, donc, c'est-à-dire la réglementation. Yella yeqreb di Mustafa Ɣerbal. Ur sɛiɣ acu t-id-ijinin bac ad tt-iẓer. Donc, tiyita n penalty iṣeḥḥan i terbaɛt n Uqbu, donc, i yellan. Donc, dans l'ensemble, di temlilit, yexdem timlilit tgerrez, c'est-à-dire iparticipi, tenǧeḥ tmeɣra-yagi. Donc, ulac acu nesɛa, neẓra lḥaǧa tayeḍnin, neɣ ad d-nini iruḥ ɣer le VAR, donc, yuɣal ara akk ɣer le VAR. Donc, hedren-as-d yiwet tikkelt kan akka, donc, yessefhem-asen. Donc, uday, uday ulac, uday ulac, ulac, day. Donc, tgerrez temlilit, qqar-as, c'est-à-dire, ukan d-isersen inefrayen-agi, c'est-à-dire, rran leḥsab. Ẓran ilaq-as inefrayen igerrzen. Donc, ḥemdullah, tɛedda temlilit bxir, le fair-play total, akken qqaren, msalamen akk lani deg inefrayen. Ḥemdulillah, ncallah, dayma kan nẓer timlilin, inefrayen ad gerrzen a Farid. Ncallah. Dayen. Dayen f temlilit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, dayen. Nruḥ ad nẓer Mahdi Ben Turki, ma wjed ttṣriḥ n Meddan Ḥakim d Mass Ɛebdelḥaq Ben Cixa. Ad nesmtanna beɛd timlilit. مبروك la Kabylie، مبروك لل JSK. C'était un match difficile. الناس الكل تعرف، طحنا في un derby. En plus du derby، l'ouverture تاع stade ديالنا جديد. بزاف حوايج اللي كانوا في الراس يدوروا. حبينا نربحوا، وهذا l'essentiel pour nous. حبينا نربحوا. On a le but، ماركيناه بكري بزاف. Du moment اللي ماركيناه بكري بزاف، on a oublié notre jeu. بعد l'égalisation, on a fait des rectifications. و une bonne deuxième mi-temps, malgré le but, la fin de la deuxième mi-temps, bien sûr, تكون صعيبة. Nous avons géré nos temps forts, nous avons géré nos temps faibles. Pas des manchots, hein. Donc, غيابات ما غيابات، أنا نامن باللي راهو موجود، نامن ب 100% اللي حاضر. Ils ont joué, ils se sont donnés à fond. On a fait des erreurs qu'on va corriger, إن شاء الله. Mais c'est de bon augure. C'est un bon début. بدينا ب une victoire. و la victoire تعيط ال victoire إن شاء الله. Et ça va être bien إن شاء الله. يعني أحسن هدية للجمهور اللي حضر اليوم بقوة وساندكم. أوف، يعني أنا شوف، كنت نفكر في راسي ونقول هذا ال public، هذا le merveilleux public، إذا نخيبوه اليوم كيفاش راح يكونوا وجوهنا؟ يعني c'était inadmissible pour nous de faire un échec هنايا devant tout ce beau monde. نشكرهم بزاف، chapeau، وإن شاء الله le prochain match يكونوا en masse إن شاء الله. علاش هادي نزريض أمك دنيض، c'est la première victoire, c'est le premier match أكي-نغ داكي گ وخام-نغ أجديد، le premier match de saison, un derby contre une bonne équipe, l'Olympique d'Akbou. Je pense qu'on a fait le nécessaire. Et أقلاغ نفرح مليح مليح س la victoire أكي، إن شاء الله. إن شاء الله، on va continuer, la suite أد تيلي. لمعنى، أش يزمر أد ينيغ، c'est que الحاجة يسوهمن أساكي أك دينيغ la vérité, hein. C'est les supporters, non. On est dans l'obligation de leur faire une équipe de ce niveau-là. Parce que نيثني vraiment أساكي ملان d'un très haut niveau. نكوني nous mettent la pression pour faire une grande équipe. Honnêtement, je leur tire chapeau. Je leur tire chapeau, honnêtement. Je suis étonné, ماشي étonné, non. Je suis émerveillé. Et il y a eu encore une double pression pour moi, pour ne pas décevoir الغاشي-ياكي. Et on est dans l'obligation de monter une grande équipe. Dans l'obligation. Ḥakim Ddan yenna kullec dayen. Vous êtes dans l'obligation de faire satisfaire le grand public de la JSK. Nenna-t-id. Tazwara asmi d-newweḍ. Mačči ass-a, Hakim, Karim, on a fait quand même un travail collégial avec Mobilis, avec l'arrivée aussi de Ben Cheikha. On a fait un très bon travail. Et puis, am akken d-yenna umeddakel Hakim, donc, bessif fell-aneɣ. Donc, et ça, c'est un engagement qu'on a pris devant les supporters pour rebâtir une équipe. Une équipe, c'est une équipe يلعبن، ناتي تزوارة. لعب le milieu de tableau، ونلعب le bas du tableau، ماشي JSK ثاقي. يعني ماشي ذا مكانيس. ماشي ذا مكانيس. Donc الساقي ما تنهضر في JSK، on a la chair de poule. Donc ذا مسلاي كان، ذا مسلاي كان. Même quand on prononce la Jeunesse Sportive de Kabylie, on a la chair de, ça veut tout dire. Donc, et puis quand même, quand elle joue, même dans les moments où il n'y avait pas beaucoup de moyens, quand elle joue, ça, الهيبة، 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 الهيبة. Ça, الهيبة. الساقي، الحمد لله، donc tous les ingrédients donc sont réunis. J'ai parlé tout à l'heure de tous les atouts. Ça, donc الساقي, on n'a pas le droit à l'erreur, on n'a pas le droit à l'échec. Il l'a dit, Ben Cheikha, il faut, écoute, Hakim, c'est un public meilleur. Top, top, magnifique. واسمي، bravo. يعني ولاش الحاجة راه دنيني، voilà. والله، voilà. الرباحة كان. Et puis bon, après la Ligue de football professionnel, d'ailleurs le président était là-bas avec son staff. نقدرش نخدم. Il était très compréhensif, très disponible, à l'écoute quand on parlait de jouer ou pas au 1er novembre. Tabrat tamenzut i s-nekteb i le président de la Ligue de football professionnel. En jouant à Ḥusin Ayt Ḥmed. En jouant à Ḥusin Ayt Ḥmed, il a été réactif, donc le lendemain. Din din. Din din. Le président de la Fédération algérienne de foot, monsieur Oualid, pareil, la même chose. Donc, on avait un spectacle. Il y a quand même une réactivité, il y a une disponibilité pour que la JSK joue dans ce grand stade, et sa présence d'ailleurs là-bas, donc c'est tkemmel, yeɛni, lferḥ, que tous les acteurs du football national étaient réunis, et puis aussi l'arbitrage était, yeɛni, exemplaire, yeɛni, lḥemdullah, absolument rien à dire. Lḥemdullah, u lɛeks n terbuɛt n Cabab Belwezdad, terbuɛt n Sṭif, i yellan urar deg unnar n 20 août, i yellan mačči ur iqmec bac ad irren di timlilin n Naẓer Ttṣawer n CRB id n Sṭif, yeɛni, ani yellan, bah, Berraqi mazal ur yuji, Blida, irran deg unnar n 20 août. Ahat CRB atan uɣen tanumi leɛben, déjà leɛben la Coupe d'Afrique, leɛben deg yinurar imeqqranen, ahat imi uɣalen akka ar annar n 20 août, amzun redoublin ciṭ. Redoublin. Ahat même deg wallaɣ-nsen ur d-ufin ara iman-nsen. Lameɛna même terbaɛt-agi Sṭif, tesqeɛd iman-is, kima i d-yufa Mass Bendris, isqeɛd-it akken ilaq lḥal, yewwi-d di win lqit s wazalen seg wannar n 20 août. Lameɛna nwala belli deg wannar n 20 août, llan tignatin i CRB, tazwara, lameɛna même Sṭif, usan-as tignatin. U yurar di Slimani di temlilit-agi. Yernu ad d-iniɣ, bon, ahat d annar, ahat d ɛeggu, ahat CRB ttxemmimen ɣef teqbuct n Tefriqt akter n talɣuɣa, ur neẓri ara, lameɛna timlilit-agi ilaq ad tt-ttun. Ilaq ad tt-ttun, parce que mačči d iswir n CRB i nessen. U Slimani, akken teẓra Slimani ur yezmir bac ad isajjel iswiyen di temlilit-aya, Mass Yamani. Inefrayen n temlilit-agi. Inefrayen a Farid, même timlilit-agi s wazal-is, c'est-à-dire xedmen-as anefray Ben Yeḥya, d anefray agraɣlan. Donc, yella anefray Ben Yeḥya, yella Houari, d anefray amɛiwen amezwaru, Ḥaǧ Yeḥya, anefray amɛiwen wis sin, yella anefray wis rebɛa, Buslimani. Donc, timlilit-agi ur tesɛi ara lVAR. Donc, dagi a Farid, ad d-nini ulac d acu yellan. Ulac. Ur tesɛi ara les cas dagi, donc tɛedda bxir, d'ailleurs ulac win i d-yecetkan ɣef tnefrayt, lḥemdullah. Wa nɛedda, Mehdi, ad nruḥ ɣer temlilit n Magra id n terbuɛt, mazal, Lmagra id n terbuɛt n l'USMA, timlilit aglan tfuk s umɛadel jar n terbuɛin i sent-yina. Ṭasin Ɛebdelqader ixdem ttaqrir ɣef temlilit n Magra id l'USMA. Tarbaɛt n Yitri n Magra, mbeɛd lexṣara n ddurt iɛeddan zdat Olympique Aqbu, nudan ad d-ɣermen ayen i sen-iruḥen, wayagi deg wannar-nsen di temlilit i ten-ijemɛen zdat l'USMA. Tarbaɛt tadukla n Lezzayer di taggara tewwi yiwet n tneqqiḍt di temlilit-agi. Aḥric amenzu nwala-d deg-s aṭas n tegnatin si sin idisan, si terbaɛt n Magra, lukked si terbaɛt n l'USMA. Tazwara n tegnatin i iweɛren s tyita n Buzekri, ddabex-is yufa-d aɛessas Bumbu. Ismaɛil Bilqasmi yerra-d s tyita timserreɛt, ddabex-ines yeffeɣ wa yebɛed ɣef uɛessas Muḥemmed Crif. Tarbaɛt n l'USMA kemmlen lḥers-nsen ameqqran, wa ikemmel yid-s tignatin i iruḥen aṭas sɣur imenṭagen-is. Aḥric amenzu yekfa akken i yebda, ulac ɣer ulac. Aḥric wis sin, l'USMA tkemmel anadi ɣef yiswi n rrbeḥ, maca aɛessas n Yitri n Magra yella deg wass-is, wa yerra-d aṭas n tegnatin isruḥen imenṭagen n l'USMA, amedya tiyita n Gnawi Ɣilas. Dqayeq tineggura n temlilit ur d-glant ara s umaynut, siwa tuffɣa n Bikakci Ibrahim Lxalil si terbaɛt n Magra s lkarṭa tazeggaɣt. Wa tekfu temlilit di taggara s umɛadal n snat n trebbuyaɛ, ulac ɣer ulac. Ulac ɣer ulac di temlilit-a n Magra, deg wannar n Magra, toujours. N terbuɛt n l'USMA, qal-aneɣ tessers tous les moyens seg wass-a bac ad tili, ad awin talɣuɣa seg wass-a. Nezmer ad nini belli di temlilit-agi-ni, terbaɛt l'USMA tesruḥ rrbeḥ. Xaṭer nettat i yesɛan tignatin, tekcem akken ilaq lḥal. Ameɛna akken nwala di temlilit n Teqbuct n Tefriqt i tleɛɛeb zdat Monastir, Lmalɛeb Tunsi. Lmalɛeb Tunsi, naɛam. Sɛan tignatin, yella lleɛb, il y a un fond de jeu, lameɛna l'efficacité txuṣṣ. Nwala-tt-agi di Magra, aṭas tegnatin, liannu di taggara leɛben 11 imyuraren zdat 10 imyuraren, ur zmiren ara, ixuṣṣ, Non, c'est aɛewwiq n wannar. D aɛewwiq n wannar. D aɛewwiq n wannar. Annar-agi, tura annar-agi ad iban d aqdim, tura nettwali inurar-agi imaynuten. Ṣaḥ. Allah ɣaleb, d ay yesɛa, d ay yesɛa Lmagra, lameɛna tura ilaq ad qelben, ad leɛben deg inurar imeqqranen, lukan ad beɛden ɣef tamdint-nsen. Naɛam a Farid, donc ad nuɣal ar yinefrayen, yella Bouab, d anefray n unnar, amɛiwen amezwaru Belluṭ, amɛiwen wis sin Ben Ḥemmuda, anefray wis rebɛa Buǧemɛa. Donc daki akken ad d-iqqar Farid ɣef unnar, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lVAR daki, donc ulac lVAR. Ulac. Ur sɛiɣ d acu ad d-nini daki a Farid, tella yiwet lḥala n lkarṭa tazeggaɣt, tsemma anefray yesɛa lḥeqq. Yefka-as lkarṭa tazeggaɣt, tina yeffeɣ. Mais lḥalat tiyaḍ, ulac. Wurar neɣ acu, ulac. Donc nezmer ad d-nini aseggas-agi tanefrayt ɣer wass. Attan tebda bxir. Yeɛni, nira kan, ncallah. Nira kan ass d uzgen. Mazal ass, ncallah. Mazal timlilin nniḍen n wass amezwaru, timlilit am le grand classique, deg llan ad yili ass n tlat, ncallah, di Tizi Wezzu, Mass Uld Ɛli Lhadi. Ad nutlay cwiya f temlilit n wass n tlata, c'est le grand classique. JSK Mouloudia, yeɛni, ad yas lɣaci, akken balak 100 000 ad d-asen ɣer wannar. Amek bdam twejdem di temlilit-ayi n Lmuludiya? Bon, je parle pas du côté technique. Non, non, absolument. Organisation. Côté technique, bon, Ben Chicha et son staff, donc, ils sont en concentration maximale sur le match. Donc, je pense que c'est lxedma-nsen, leqdic-nsen, nettkel fell-asen. Mais ayen yeɛnan le côté organisationnel, voilà. Je pense, même pour la deuxième rencontre, donc, Mass Lwali, avec toute la commission de sécurité, avec le DGS, avec le DEP, avec plusieurs, pratiquement tous les services de la wilaya sont mobilisés pour encore faire de cette rencontre, timlilit tis snat-agi, timlilit n tameɣra, yeɛni, ulac ccek, imferrǧen ad ruḥen, ils ont donné un bel exemple. Mačči kan dagi i tmurt-nneɣ, ils ont donné un bel exemple pour le monde entier. Yeɛni, mačči, xas ad t-id-nini, yernu ad nzux yis. Donc, c'est absolument, yernu ad nzux yis. Oui. C'est le match, le premier match dans un stade, le stade Lḥusin Ayt Ḥmed, ad nzux yis. Voilà, d ayen am akka nettwali-ten anda nniḍen, mais bon, nekkni, tarbaɛt-nneɣ, même des imferrǧen dans les années iɛeddan, ah ben, on a vu le 5 juillet, on a vu Tizi Ouzou, on a vu un peu partout dans les déplacements, même en Afrique. Bah, écoute, chaque fois, imferrǧen-nneɣ, ils ont donné l'exemple et puis xedmen des choses extraordinaires de soutien à l'équipe. Maintenant, je pense que ce sera la même chose du côté des supporters, ce sera la même chose. Et c'est les supporters, imferrǧen Lmuludiya, ad-s-iniɣ merḥba yes-sen. Merḥba yes-sen. Bien sûr, donc Tizi Ouzou, c'est win d-iruḥen, nekkni neqqar-as mačči d inebgi, kečč d bab n uxxam, ils vont venir, donc, il y a, comme, bon, il y a dans une réunion technique, il y a toujours un quota de tickets. Bon, il y a une réglementation, je pense, yella lqanun n cci-agi, donc on le respecte. Et puis, donc, on a convenu, donc, xaṭer tamlilit tamenzut, les tickets l'Olympique Aqbu. Donc, wwin-ten ar Uqbu. Zzenzen-ten. Zzenzen-ten tranquillement dans la sérénité, donc, akka axir, ula d ruḥen, ils vont se déplacer. D'accord. Les supporters, nekkni diɣen, la DGS, enfin, toute l'équipe, donc, ils ont essayé de mettre en place un dispositif pour faciliter les choses pour nos supporters. Donc, c'est les premiers matchs, donc il faut, en attendant que les mécanismes s'installent et puis faire la vente en ligne. Donc, parce que c'est tout un dispositif qu'il faut préparer. Mais maintenant, pour les supporters du Mouloudia Club d'Alger, donc pour leur faciliter la tâche, ad awin les tickets au lieu ad ruḥen ar Tizi Ouzou, ad déplacin azekka, neɣ ad uɣalen et tout. Donc on a pensé bien faire. Et puis je pense que ilaq ad nexdem. Nemsawal d yimḍebbren n terbaɛt, nceggeɛ-asen, ad sen-nceggeɛ ad ruḥen, ad awin les tickets-nsen, ils vont les vendre. Oui, azekka, parce que demain, c'est lundi. Ils doivent venir les prendre demain, bac ad ruḥen, ad ten-zzenzen s leɛqel-nsen, s ttawil-nsen. Voilà, c'est la meilleure solution. Di le stade du 5 juillet. Je pense que c'est, nekkni, on pense On a pensé bien faire et puis faciliter les choses à tous les supporters des équipes. Des équipes. Donc, je le dis d'une façon solennelle, voilà, les tickets wejden, le directeur de la jeunesse et des sports, il m'a rassuré, il a les tickets, ma d-ruḥen azekka f 8, f 9, soit d-ruḥen au siège de la jeunesse et de la direction de la jeunesse et des sports, bien sûr, ad d-iruḥ quelqu'un qui est mandaté, bien sûr, mandaté par le club. Par le club. Soit ad yawi dinna, neɣ ad iruḥ ar stade Ḥusin Ayt Ḥmed, ad yawi 3300 tickets, ad iruḥ s tesnɣert-is, ad ten-izzenz. C'est la meilleure, c'est la meilleure méthode. Absolument. Donc, je pense que c'est la meilleure méthode. Axir, axir ad d-asen luluf. Umbeɛd deg ubrid. Ur zmiren ad kecmen. Ur zmiren ad kecmen. Yeɛni, xaṭer tura, il y a 3300 tickets. C'est dagi d lqanun. Donc, ma teǧǧiḍ la vente des tickets, le jour J, ass n ttlata, f 5 neɣ f 6, neɣ ad ruḥen ṣṣbeḥ. 3300 tickets, les supporters d'un club. Donc, ils vont, d lḥeqq-nsen ad ruḥen, ad ruḥen ad tebɛen tarbaɛt-nsen, ad ruḥen 5000, 6000, 10 000, 15, xaṭer kul yiwen ad iruḥ akkin, ad yeḍmeɛ ad yaɣ ticket. Et en fin de compte, les tickets, quand ils sont vendus, bah, on va se retrouver, eux, ils vont se retrouver sans ticket. D acu d ṛṛay-is, tu vois. Donc, ad uɣalen, donc, frustrés, c'est pour ça qu'on a préféré donner les tickets au club, à la direction du club. Dagi, l'information la plus importante. I kunna ẓren, i wid iḥemmlen Mulud Ɛebdi, sɛan 3500 les tickets. 3300. 3300. C'est 10 %, 3300. C'est 10 %. 300, 3300. I wakken ad ẓren wid umi d-iṣaḥ utiki, ad t-yawi di Lezzayer, i kemma ad iruḥ ar Tizi Uzzu, ad iruḥ à l'aise. Axir ad ruḥen, ad cqun. Double trajet. Ad cqun abrid-a, yerna ad rfun, acimi ur nekcim ara, ilaq ad ẓren belli. Voilà, c'est une décision sage. Nekkni nekteb-as, yeɛni, officiellement. Ketbeɣ-as tabrat, uriɣ-as tabrat, et le responsable du club, le président du club, je lui ai fait un courrier solennel, officiellement. Là, voilà, la DJS a mis à votre disposition 3300 tickets. Ils sont disponibles à partir de demain, lundi, di 8, 9 n ṣṣbeḥ, soit di siège de la DJS, soit di stade, ad t-awin, i wakken. Voilà, voilà, le message est passé. Igad ara d-iruḥen, sɛan, ils sont munis d'un ticket. Voilà, le message est passé. Nruḥ ad nẓer ttṣawer n temlilit n Lmuludiya, id n terbuɛt n Paradou, neɣ Paradou, id n terbuɛt n Lmuludiya. Timlilit aglan afuk, iswi ɣer yiswi, kien la nettraǧu aṭas si Lmuludiya. Si Lmuludiya, neɣ timlilit-agi, xaṭer Paradou sɛan lɛeb igerrzen. Lmuludiya, timlilit-a huis clos ɛla kulli ḥal. Lmuludiya d alɣuɣ, yeɛni ilindi. Lameɛna, on a été un peu déçus, Lmuludiya ur d-tbeggen ara udem i yessefraḥen. Déjà nwala-ten di timlilit-ines di taqbuct n Tefriqt. Rebḥen, ɛeddan deux tours, lameɛna s lǧehd. S lǧehd ameqqran. Iban belli sans trop convaincre di lleɛba akkagi. Nwala dagi zdat Paradou. Ya lukan même Paradou d tarbaɛt i yelhan. Lameɛna, normalement, ad beddlen udem, ad ilin tegnatin, ulac aṭas tegnatin sɣur Lmuludiya. Aḥric amezwaru, Paradou, nutni i ileɛben axir, tegnatin-nsen. Deg uḥric wis sin, uɣalen ciṭṭaḥ Lmuludiya, lameɛna ur ṭṭifen ara, ur sqenɛen ara. Même nwala belli kra n les supporters-nsen rfan ciṭuḥ, xaṭer ssnen. Rfan, mačči deg wannar, berra wannar. Berra wannar, bien sûr. Wa d iswi n umyurar, iswi n umɛad. Delort, Delort. Delort, iswi-ines amezwaru, timlilit tamezwarut, iswi amezwaru. Di talɣuɣa, iswi-ines amezwaru. Terbaɛt Paradou tella tmerki iswi-ines sɣur tiyita lmendad, tiyita lmendad, lpinalti, oui. Lukan nwala belli Muludya ahat, le départ-agi mačči am win n yilindi, ça veut pas dire Muludya ur tleɛɛeb ara ɣef imukan imezwura. Ameɛna balak timlilit-agi n ass n tlata zdat JSK, balak ad tili ɣur-s le déclic. Ad farṣen tagnit, timlilit tameqqrant, timlilit tameqqrant, xaṭer ẓriɣ Classico Muludya JSK, même ma tella match amical, c'est un enjeu. Ah oui. Ah, parce qu'il y a le prestige, u JSK terbeḥ déjà timlilit, Lmuludya traḥ. Ad tili timlilit iḥerṣen, ad nẓer anwa ad irebḥen timlilit-agi, lameɛna Muludya, ma ur terbiḥ ara ass tlata, ma texṣer. Ad tekcem di, ma texṣer, ad ikcem ccek, ad ikcem deg wallaɣ-nsen. Ncallah ad texṣer. Parce que netta d le président de la JSK. Kul nessaram terbaɛt-nneɣ, ncallah ad terbeḥ. Voilà, donc, d asirem-nneɣ, ilaq ad nemsefraḥ, ad nessefraḥ imferǧen-nneɣ. Ad neqqim akkagi, yerbeḥ ad yerbeḥ, ncallah. Yeqqar-ak, après, c'est ddabex uḍar, le football, c'est pas une, le spectacle. Ad k-sbeggnen belli ma Mass Leɣmay, Mass Bumal ur yefriḥ ara s lemɛatala-agi, yekkes-asen jour de repos. Yeɛni, bien sûr. Leɛben-as lǧemɛa, iḍelli uɣalen. Mass Yaman, ma tebɣiḍ ad tfayed, Farid, meqbel ad d-uɣaleɣ ɣer inefrayen-agi n Lmuludya akked Lpak, ad d-fkeɣ inefrayen n Lmuludya, JSK d Lmuludya. Ass n ttlata, ma bɣiɣ ad ten-id-muddeɣ. Xlaṣ. Donc, nesɛa Wina Rafiq, nesɛa Ɛemrun, nesɛa Ziruga, nesɛa Caɛubi. D anefray wis rebɛa. Nesɛa ttṣawer Mehdi Ben Ṭuṭ. Ɛezrin, ag Ben Brahim, Labar. Donc, tella tiyita n penalty. Tiyita n penalty, d akka Farid, c'est-à-dire akken qqaren, beɛd ma yuɣal ɣer, aḍar-is ur ituci ara ddabex. Ituca directement aḍar, c'est-à-dire le menṭag-nni. Tura s-d-iɛawed replay akka twaliḍ mliḥ. Yekcem Bulbina, muqel. Donc, tiyita n penalty ṣeḥḥan mliḥ, mliḥ. Ṣeḥ, tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nɛedda ɣer temlilit n Mestɣanem, Mehdi. Mazal Mehdi iden tegnit-aya. Nɛedda ɣer temlilit n Mestɣanem iden terbuɛt Lmuludya n Wehran. Mestɣanem ma yellan huri aseggas-a, rbeḥ temlilit-nnes tamezwarut, Farid Ayt Saɛada. Iden di dderbi ameqqran n lɣerb. Neqqar ẓriɣ kra trebbuyaɛ i yettalin, ttagaden, nekni ilaq ad neqqim aseggas-agi amezwaru. Am nihni am Uqbu, Uqbu rebḥen tamlilit tamezwarut, nihni rebḥen tamlilit tamezwarut. Mačči timlilit isehlen zdat Muludya n Wehran. Muludya n Wehran aseggas-agi, wwin-d imyuraren, ma tura sɛan ttawil, bɣan ad bnun tarbaɛt ad ten-iǧǧen ad leɛben imekwan imezwura, lameɛna nwala tarbaɛt-agi Mestɣanem-agi teṭṭef, ya lukan tella texṣer deg ugmuḍ di tazwara, lameɛna tuɣal-d akken i ilaq lḥal, tmerka iswi n umɛadal, tmerka iswi n rrbeḥ di ddqayeq tineggura n temlilit. Ad nwali belli tarbaɛt-agi Mestɣanem, seddaw leɛnaya n Mass Ḥeǧǧar, asleɣmay amaynut, teshegga-d akken i ilaq lḥal. Llan aṭas imyuraren imaynuten, lameɛna il y a une ossature, il y a un fond de jeu. Nessen Mass Ḥeǧǧar, yessen aqeddic, yessen ad iqdec, yessen ad ixdem. Donc ad nwali. Nekni lxuf-nneɣ mi nwala tarbaɛt-agi n Lmulud n Wehran, ṣaḥ tefreḥ tegnatin, lameɛna il y a une fragilité di tamḥeddit-ines. Ad nẓer ncallah kan ad sqeɛden iman-nsen. Lameɛna c'est une bonne victoire. C'est bon pour le moral i terbaɛt n Mestɣanem. Usman, glan huli aseggas, inefrayen temlilit. Inefrayen yella Ben Brahim, anefray aglaɣlan. Ben Brahim. Ben Brahim. Ah, Leḥlu. Ben Brahim, Leḥlu, Leḥlu Ben Brahim. Yella Brahim, anefray amɛiwen amezwaru. Bufas, anefray amɛiwen wis sin. Akked Buterɛa, anefray amɛiwen wis rebɛa. Dagi tella yiwet tiyita n penalty. Tiyita n penalty Farid, c'est-à-dire mi ttuca afus n Kerrum, tura ikemmel yavansi lbalun, ituca afus n Ɛelyan. Donc, ad tt-id-sfehmeɣ mliḥ, c'est-à-dire anefray. Qim di, daɣen. Anɛam, donc anefray iṣeffer. Mehdi Ben Turk, nẓer ttṣawer la. Anefray, inek tiyita n penalty, dik mi ttuca amḥaddi amezwaru. C'est-à-dire mi ttuca Kerrum. Xaṭer llan wigad ak-yinin ak qqaren iṣeffer, iṣeffer d anefray wis sin. Amlaɛbi wis sin Ɛli. Netta dik ttuca. Ad twaliḍ tura-agi daki. Ad tɛawed ad taẓ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭer ttuca-ten i sin, puisque le ballon ikemmel tout droit. Voilà. Yebda daki. C'est-à-dire, mačči d tagi i yeṣfer, yeṣfer tamezwarut-nni. Fehmeḍ? Xaṭer lukan i d-yenna tagi d tiyita n penalty, c'est-à-dire, ddabex ileḥḥu vers le cadre. Yezmer ad s-ikemmel takarṭunt tazeggaɣt. Donc, netta, madam iṣfer, mi ttuca Kerrum, donc d tiyita n penalty kan. Fehmeḍ, Mass? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭer d tamezwarut-nni. Donc, dik i tuca tisfer. C'est pour ça, donc, yesɛa lḥeqq unefray daki, mi d-yenna d tiyita n penalty. Tanemmirt, ad nɛedda. Ur yutlay Mass Ɛmer Yaman i tinefrayin n temlilit n Lklasiko, le grand classico n Lmuludiya d n JSK d Lmuludiya. Teẓriḍ anwi. Donc, yella Mass Buxalfa, d anefray agraɣlan. Ad d-iruḥ si Wehran. Yella Werd Ben Slama, tella yiwet n lḥaǧa, acu yelin ass n ttlata, ad ilint snat tlawin. Donc, parce que, ayɣer? Parce que ẓrin annar n Tizi Uzzu, annar n Ḥusin Ayt Ḥmed, yerḥem Rebbi, d islaman total. C'est pour ça, sersen snat lxalat. Snat lxalat dinna. Donc, ad tili Asma Wahab Feryal, taki akken kan d-tekcem si la Colombie. Texdem la Coupe du Monde U20 di la Colombie. Donc, akken kan i d-tekcem. Ad tru, c'est-à-dire tanefrayt tis rebɛa, Ɣada Mḥad, kif kif d tanefrayt tagraɣlant. di lVAR. Ben Brahim, l'AVAR, Bouzid. Donc, tura tili tameɣra tayeḍ, ncallah, la victoire la JSK, ad runt ad ilint snat lxalat. Donc, atnan l'équipe d'arbitres ara yilin ass n ttlata, ncallah. Ncallah. D ayen yelhan, d ayen yelhan. On doit avancer. On doit avancer. On doit avancer. Et puis, nekkni diɣen d asirem-nneɣ, plus on avance, plus, ncallah, ad nettwali beaucoup de familles ad ttruḥunt. Peut-être que le premier match, balak ahat, il y avait beaucoup de familles. Mais peut-être il y avait un peu d'hésitation parce que... Absolument. Ncallah, twaculin. Et puis, bon, même les familles ttawint-d, parce qu'il y a des familles ttruḥunt avec des enfants. Voilà. Quand les enfants, ma yella ttruḥun avec leur famille, je pense qu'en principe, il faut les laisser, parce que nettwali un peu partout dans le monde, il y a des familles ttawint-d des, c'est beau, c'est bien de voir quand même une famille comme ça avec des enfants dans un stade, c'est extraordinaire. Madam yella annar d ameqqran, nḥuss ad ilint, ad ilint tiwaculin, ad ilint. C'est une manière aussi de rassurer toutes les familles, yeɛni, ncallah, timlilit ad tɛeddi. Mais c'est quand même un prix symbolique, les familles. Oui, ça, je peux te le dire. Donc, il y a une discussion comme ça dans la commission technique. Bon, nous, c'est pas nous qui décidons donc des prix, mais effectivement, d'ailleurs, même imḍebber amezwaru n lwilaya, donc il a discuté, dans la discussion, il est question de fixer un montant moins, ma tɛedda dans un ticket, neɣ ma truḥ une famille. Voilà. C'est bien, au contraire. Et puis, ça motive les familles de venir. Et puis, ça se fait même deg unnar nniḍen, mec ad ruḥent xemsa, ma twacult xemsa, setta, quand elle achète un ticket de 500 dinars, peut-être c'est bzaf cwiya. Il faut diminuer le montant des tickets. Ad nẓer kan ttṣawṛ n Cclef n Cclef Mahdi, Cclef i yellan tɛafeḍ deg unnar. Même Cclef-agi, Cclef, Si Yasin, wala timlilit ciṭuḥ kan, mačči d iswi i nessaram. Tarbaɛt Si Yasin tesɛa tignatin akter n terbaɛt-agi n Cclef. Lameɛna iban ciṭuḥ txuṣṣ l'efficacité. Cclef tewwi-d snat tlata tignatin di tazwara n timlilit, deg uḥric amezwaru. Lameɛna ur zmiren ara, ila Ɛessad Cebbakt n Si Yasin yexdem lxedma-s, ameɛna nwala iban belli ixuṣṣ ciṭuḥ Cclef di tazwara-agi. Voilà. Nessen Cclef xedmen bien, sɛan imyuraren ula, lameɛna ṣafi snat temlilin ur d-beggnen ara aṭas aya. Ma sɛan cwiya iguren n tedrimt di Cclef, ih, ẓriɣ, iguren n tedrimt, glan ǧǧan Cclef. Ixuṣṣ-asen takubbanit. Voilà, takubbanit. Ma tarbaɛt Si Yasin, nniɣ-ak, yettxuṣṣ l'efficacité, lameɛna nwala udem axir n udem i nwala di timlilit n la Coupe d'Afrique. Bon, axṣim, mačči kif kif. Axṣim, mačči kif kif, c'est pas. Wa nneẓri d Mass Yamani f inefrayen, aniɣ f temlilit n Cclef. Anɛam a Farid. Donc, Cclef Si Yasin, yella anefray n unnar Ṭeyyeb Uderbal Yusef, anefray amɛiwen amezwaru Ṣuḥfi, anefray amɛiwen wis sin Kuṣir, anefray wis rebɛa Dehhar. Dagi tella yiwet tyita n lpinalti i terbaɛt n Cclef, ur d-yenni ara fell-as unefray. Tura ma yella, tura ma yella, aɛṭik ṣṣeḥḥa, Farid. Tura nesɛa ttṣawer, nesɛa ttṣawer, tura ttmuqel tura amek i percé, muqel tura. Ituci ara akk ddabex a Farid. Yeḍger aḍar-is, ay ileḥḥu vers le but. Ulac lVAR di temlilit. Ulac lVAR di temlilit, ulac lVAR. Ẓriɣ. Tura kan as-d-ɛawden l'angle wayeḍ-nni, imudd, c'est-à-dire, simulation. C'est-à-dire, umḥaddi. Kan as-d-ɛawden, ad tafeḍ ituci. Hati, ɛawdet, ɛawdet. Tura d-yekk, muqel. Ɛawdet-as-d. Muqel tura, muqel tura. Muqel amek iruḥ, ituci ara akk ddabex. Muqel aḍar-is, yebɛed ɣef ddabex, ikruca-t-id dinna. Yella le contact, plus ileḥḥu vers le but. Dagi, ilaq ad yili tiyita n lpinalti i terbaɛt n Cclef. Ilaq ad yili lVAR. Tanemmirt, tanemmirt. Mehdi, nruḥ ɣer temlilit n Lbeyyeḍ, id n terbaɛt n Biskra, Lbeyyeḍ Biskra, mani yerbeḥ Biskra iswi ɣer blac. Muḥemmed Udiɛ, aɣ-nutlay f temlilit-agi. Ad nsel. Deg unnar n Zakariya Lmejdub, tarbaɛt n Lmuludya n Lbeyyeḍ tewwi-d tarbaɛt n tiddukla n Beskra. Aḥric amezwaru, tarbaɛt n Lmuludya i iɛerḍen ddeqs tikkal, maca tignatin xmaysiya Ṭuwal Xirddin ur ssawḍen ara ad d-ḥellin iswi deg icebbaken n Usama Mellala i ixedmen timlilit ifazen. Ma yella tarwa n Beskra ɛerḍen s kra n tegnatin tamḥaddit n Lbeyyeḍ deg umekkan, ur nettu ara dqiqa tis 29 tiyita timserreḥt truḥ bla lfayda. Ayen i d-yeggran deg uḥric amezwaru, illa-d mebla iswiyen, wa d yisalli s ulac ɣer ulac. Aḥric wis sin. Tagnit tamezwarut tella-d sɣur tarwa n wennar. Tiyita n tɣemmert tettwaxdem akken ilaq, ddabex yuɣal-d ɣef ujerrid uɛessas ucebbak. Tiririt tarbaɛt n Beskra tella-d ɣef lǧiha tayeffust. Ddabex ɣer Saɛd Ɛebdelǧalil, yewwet-it akken i d-iruḥ, u yessaweḍ ad d-iḥelli iswi amezwaru di temlilit-agi. Tarbaɛt tazegzawt ɛerḍen sɣur Sidiri d Tumi, imi xedmen ddeqs n tuniṭiyin, u dima aɛessas ucebbak n Beskra i tent-id-yettqarab. U ad tfak temlilit s 1 ɣer 0, u 3 tenqiḍin yeɣlayen i terbaɛt n tiddukla Beskra. Iswi n terbuɛt n Beskra, Gellal, iwet amyurar iqdim n terbuɛt n Ṣṣawra, Ɛebdelǧalil. Taneggarut Gellal ɣer-neɣ ttṣawren timlilit n Ṣṣawra n terbuɛt n Xancla, iswi ɣer yiswi, jar n terbuɛin-aya, u ɣer lqiṭ ɣer lqiṭ, yettṣawr, u tliɣ kan f temlilit tamezwarut. Timlilit tamezwarut ad nefk inefrayen a Farid. Donc, ila Belhacmi, Crif Zɛaṭri, Mihub, Buɛab. Ur sɛiḍ acu yellan a Farid. Ulac. Ur sɛiḍ timlilit. Donc, timlilit-agi, tazedrak i ilaq lḥal, nutni Ṣṣawra deg wannar-is, rebḥen timlilit timezwura, tagi atan, yella xesren. Après, merkan iswi n umɛadal, Ṣṣawra ur thegga ara iman-is akken i ilaq lḥal. Balak avec les matchs, l'enchaînement, balak. Ṣaḥ, u timlilit Lbayyeḍ akken llan xesren. Lbayyeḍ, gar snat terbuyaɛ i ibeddlen imyuraren-nsen. 100%. Wwin-d 15 imyuraren n Lbayyeḍ, 19 imyuraren imaynuten, iban belli ça s'est joué deg uheggi. C'est-à-dire, Beskra, ils étaient mieux préparés ɣef Lbayyeḍ. D aya, xaṭer Lbayyeḍ bdan aheggi-nsen di taggara, avec du retard. Ilaq l'enchaînement, terbaɛt Lbayyeḍ, i wakken ad ṭṭfen di daxel. Beskra, wwin 19 imyuraren, lameɛna berra. Win d amenṭag uzik, la yessijel deg yiswiyen di Ṣṣawra. Ɛebdelǧalil, Saɛd Ɛebdelǧalil. Problème, tura ttawin. Il a fait la différence. Il a fait la différence. Mais tura, terbaɛt-agi n Beskra, bɣiɣ ad teẓreɣ, ma d 5, 6 wussan, mec akk les, tout, akk sur le même rythme physique. Inchallah. Hiti, nniɣ iswi n Ṣṣawra, hiti, c'est un penalty, Farid. C'est un penalty, c'est un penalty ṣeḥḥan. Xaṭer tuɣal nefray bien placé. Yessers iman-is di lgayt qu'il faut akken i qqaren. Donc yesɛa un angle de vision igerrez. Inak. Tanemmirt. C'est un penalty. Nkemmel idin timlilit-agi-nneɣ, ad nuɣal ɣer Mass Weld Ɛli Lhadi, deg unebdu n Lehli da yid-neɣ, di le mois de juin, lḥal da yid-neɣ. Les promesses akken fkam i le public, taqriban ɣer wass-a newweḍ ɣur-sent. Imuraren, wwim-d imuraren, le côté idrimen, ṣṣward, idin Mobilis llan. Ass-a lǧemhur n JSK yettṛaǧa ad iẓer JSK d alɣuɣ aseggas-a. Ncallah. Ncallah, lameɛna ilaq imferǧen-nneɣ ad ḥṣun, ilaq ad sɛun ciṭuḥ n ccek, belli la direction du club, aql-aɣ nxeddem, ad nqeddec, ur nestehzay ara. Donc, tamusni-nneɣ. Akka ttɣawalen d lɛali ṛṛayes, hik li amezwaru, ça fait des années bac ad nẓer la stabilité totale, lmufahama totale gar n les supporters n la JSK, ukkel neẓra-t, ukkel nfehmen, aql-aɣ nbedd id n terbuɛt-nsen, nbedd id la direction. Ulac n ccwalat, ulac n, c'est une stabilité, neẓra-t gar lǧemhur n la JSK aseggas-a. Ur ilaq ara ad yili ccek, akken t-id-iniɣ, sur leqdic-nneɣ, ur nestehzay ara. Yaxi, nenna-t-id, c'est un engagement qu'on a pris, donc, nusa-d, c'est une nouvelle direction, donc, avec la direction générale des sports, Assad, donc, Hakim, un bon manager, Hakim, il y a toute une équipe qui travaille, et en parallèle, nous sommes tenus aussi de mettre en place une administration forte. Xi nenna-t-id di tazwara, et cette administration, elle doit ad texdem, ad teqdec, i wakken-nni tout le côté sportif, i gad iqeddcen di la DG des sports, i gad ixeddmen le staff technique à sa tête Ben Chicha, et tous les joueurs, que ce soit l'équipe A, parce que c'est la vitrine du club, et les jeunes catégories, le reste des catégories. Le reste des catégories, yakk tarbaɛt n tlawin, ur ilaq ara ciṭuḥ n lexṣaṣ ad yili. Et d'ailleurs, nniɣ-t-id di temlilit-nni iɛeddan, Mobilis, son PDG, s'est engagé pour bac ad nexdem, ad neqdec pour rebâtir cette grande équipe de la Jeunesse Sportive de Kabylie, i wakken-nni ad nessefreḥ imferǧen-ines. C'est ça, il n'y a pas d'autre objectif. Ulac. Neswi aseggas-agi, ilaq la JSK ad telɛeb deg yimḍaqen imenza. Donc l'objectif, yenna-t-id Ben Chixa, dans un stade comme ça, yenna-t-id Hakim di l'intervention di tazwara, n'a pas le droit de décevoir tout ce merveilleux public. On travaille, ma ilaq ad neqdec, aql-aɣ H24, on va le faire. S tezmert-nneɣ, s tikli-nneɣ, s wawal-nneɣ, s tmusni-nneɣ. C'est ça notre, ur nesɛi ara iswi nniḍen. On doit travailler et puis ad neqdec. Maintenant, bien sûr, balak ad ur neɛǧib ara akk i lɣaci, c'est clair. Bon, il y a des critiques par-ci. Moi, personnellement, et toute l'équipe, donc, c'est normal. Donc, lɣaci, d ulaqrar ilaq ad aɣ-d-inin anda nxuṣ, merḥba. Anda nxuṣ, moi je le dis à tout le monde, à tous les supporters de la Jeunesse Sportive de Kabylie, imdukkal akk anda, ma yella wanda neɣleḍ, init-aɣ-d, nous sommes là, neɣleḍ, ḥaca Rebbi subḥanahu ur nɣelleḍ ara, et on doit se remettre en cause et on doit se corriger, et c'est comme ça qu'on peut rebâtir une équipe solide, cohérente, la cohésion, la stabilité, l'entente, la solidarité, dans tous les compartiments. Et puis, tarbaɛt-agi, ncallah, ad tuɣal, ad tgerrez, ad twenneɛ. Bon, lexṣaṣ, nessen-it, neẓra lexṣaṣ i d-nufa di terbaɛt-agi. Il est énorme. Ah, oui. Balak gar wacciwen kan, ahat ilaq ad iniɣ, ṣṣbeḥ-agi, tu sais, pratiquement tous les jours, il y a un huissier, deux huissiers, deux, trois, i d-yettasen. Ṭṭlaba, ma teqqar, amerwas. Amerwas. Absolument. C'est une boîte qui, bon, on reçoit un huissier qui vient pour la saisine du bus de la Jeunesse Sportive de Kabylie. Mais bon, mais sur ça, bon, je rassure, parce que Mobilis, il nous a rassurés, et on travaille, et on paye, nettxelliṣ ṭṭlaba, on a signé, il y a un plan d'assainissement, donc il n'y a aucun souci là-dessus. C'est-à-dire, tarbaɛt-agi ur tettxaṣṣa deg wacemma deg wayen yeɛnan tadrimt. Que ce soit pour régler tous les antérieurs, et c'est normal parce que nous sommes là pour ça, parce que ce soit pour mettre tous les moyens, ttawilat akk i ilaqen i terbaɛt-agi tamaynut n wass-agi, ur ilaq ad xaṣṣen deg wacemma, ilaq lxedma-nsen, c'est le côté sportif, ad xedmen, ad rebḥen, ad ssalin taɛlamt yakk d ccan n terbaɛt-agi, et plus, mazal lxir ar zdat, c'est-à-dire maintenant, il y a une équipe, il y a une équipe, il y a un staff, et puis donc plus on avance, il évalue son équipe, c'est normal. Donc, ma ilaq, ici ar zdat, mais il faut renforcer, il faut ramener, ad tt-nexdem, parce que on doit impérativement réussir ce défi. Tarbaɛt-agi ilaq ad tuɣal tgerrez, twenneɛ, u ad tuɣal d tarbaɛt ara yesferḥen imferrǧen. Akk imferrǧen n la JSK, c'est le seul objectif, c'est, il est tracé. Ṛṛayes, mbeɛd ma yettwajreḥ Gaya Merbaḥ, ad as-netters ɣer Rebbi ccfa, ncallah. Llan aglan utlayen f Mbulḥi, qqaren-ak ad awin ɣer JSK à la place de Gaya Merbaḥ. Walakin neẓra Ben Rabeḥ, neẓra-t di temlilit n Uqbu, un très bon gardien, ɛla ḥsab les spécialistes kul aglan ẓran timlilit, amek yeɛni ttefkir-nwen di tɣawsa-ya n uɛessas amezwaru n la JSK? Wagi d ṛṛay n Ben Chixa et tout son staff, donc c'est l'aspect technique, donc il est souverain, c'est le patron, donc ulac deg-s awal. Mais bon, je pense que tudert Ben Rabeḥ, ilindi, on a vu quand même une finale, il a fait quand même trois, quatre arrêts, donc c'est extraordinaire. Donc des pénaltys, il a fait une excellente saison avec les U21, et puis on a vu quand même dès le premier match, il a fait deux, trois arrêts quand même importants. Décisifs, hein. Décisifs. C'est-à-dire, il prend de l'assurance. Je pense que le staff, il a décidé certainement de lui donner sa chance parce que partout dans le monde, un gardien, ma yella yiwen blessé, le deuxième, il le prend. Voilà. Donc je pense qu'il doit saisir son opportunité. C'est une opportunité, c'est une chance pour lui. Pourquoi pas ? Donc maintenant, pour le reste, flan, flan, je pense que pour le moment, ulac akk cci-agi di terbaɛt. Voilà, pour le moment, nous sommes concentrés sur les matchs à jouer, sur les matchs à venir. Donc, c'est un tout, c'est un ensemble. Nous sommes concentrés sur timliyin ara d-iteddun. Voilà. Bon, ad nezwir di tagi n wass n ttlata avec le Mouloudia. Le Classico. Le Classico, c'est des matchs généralement difficiles, compliqués. Ncallah ad as-nezmir, ad tɛeddi tegnit akken ilaq lḥal, ncallah. Mass Weld Ɛli, iswi talɣuɣa-agi-nit. Est-ce que c'est une participation à taggara? taqbuct n Tefriqt, neɣ ad tleɛbem ɣef talɣuɣa srid? Voilà, l'objectif de la Jeunesse Sportive de Kabylie, c'est des titres di tmurt-nneɣ pour aller reconquérir l'Afrique. Il veut dire, amkan wis tlata, amkan wis tlata, wis rebɛa, neɣ taqbuct n Lezzayer, tzemrem ad tparticipem di la CAF. Amkan wis tlata, wis sin, même ur tewwim ara talɣuɣa, lameɛna, est-ce que c'est une place en compétition africaine, neɣ ad tawim talɣuɣa? Non, nekkni, l'objectif, on joue pour être champion d'Algérie. Voilà. Pour prendre un titre, on joue pas bac ad nelɛeb wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa. Non, on joue, on va tout faire, on va mettre tous les, ad nexdem, tsawi tarbaɛt-agi yellan, on mettra tous les moyens qu'il faut. Et je pense que Mobilis et son président, donc ils sont disponibles, yenna-t-id acḥal n tikkal, mettre tous les moyens pour que la Jeunesse Sportive de Kabylie regagne, redore le blason. 15e titre. Absolument. 15e titre. Et puis après, 15e championnat. Après, 15e championnat. Tarbaɛt-nneɣ tettwassen di lberr n Tifriqit, tesɛa lhiba-ines, yella wawal-is, et que la JSK, quand elle joue, ah ben écoute, forcément, donc, au niveau de l'Afrique, ça vient, je pense que c'est l'objectif. Bon, après, il faut y aller, il faut jouer, donc, match par match. Et nous avons quand même, un grand entraîneur, un bon staff, et nous avons quand même des joueurs, on a une bonne direction des sports qui travaille et qui veille au grain, et nous sommes une équipe. On travaille pour ça, pour le même objectif, et c'est l'objectif n terbaɛt n Yilmeẓyen n Leqbayel, et c'est l'objectif de Mobilis, c'est de gagner, voilà. Bac ad yili, ncallah, imal igerrzen i terbaɛt-nneɣ. Et puis, bon, après, nesɛa iswi nniḍen, parce que la JSK, aujourd'hui, nniɣ-t-id di tazwara, Farid, nniɣ-t-id, ça, la JSK ne dispose pas de son école, ne dispose pas de son centre, elle ne dispose pas des infrastructures pour la formation des jeunes. Et ça, c'est un... Bien sûr, asenfar mazal-it akken yella. Mais je pense que j'ai eu une discussion avec monsieur le wali. On doit impérativement donc reprendre le projet du centre de formation de la Jeunesse Sportive de Kabylie. Yella akal, yella wakal di Wad Ɛisi. Maintenant, s'il y a des soucis ou des problèmes d'ordre juridique, ilaq ad nruḥ ar unnar-nni. Il faut que les autorités donnent et mettent à la disposition de la Jeunesse Sportive de Kabylie un terrain i ilaq, akal i ilaqen, i wakken ad tebnu aɣerbaz-ines. Aɣerbaz n la JSK. C'est le club le plus prestigieux, le plus titré, qui n'a pas aujourd'hui son centre, c'est quand même dramatique. Quand même, lḥaǧa yettuɣaḍ lḥal. Nous avons un, ça, la JSK, tout le monde sait, c'est un terrain à l'entrée de la ville de Tizi Ouzou. Là où il y a des foires, régulièrement des foires commerciales. C'est bien de faire des foires commerciales. C'est toujours une rentrée d'argent pour le club. Aujourd'hui, mais d akal n JSK. Absolument, d akal n JSK, il y a un projet, c'est un projet énorme, c'est un centre d'affaires. Il y a des parkings, il y a des sous-sols, il y a un centre d'affaires, un centre commercial, il y a un hôtel, il y a des bureaux. Ça, c'est un projet qu'on doit impérativement construire pour le club, parce que l'avenir de ce club, c'est la finance. C'est parce qu'avec la finance, on peut faire beaucoup de choses et ramener des joueurs à la hauteur de ce club et à la hauteur de ses supporters. Président, ad k-ǧǧeɣ, Saɛid, 3 n ddqayeq, ad k-ǧǧeɣ i le public n JSK. Saɛid, la caméra-nnek. La caméra-nnek bac utlay idn. Yeṣɛeb daymen, yeṣɛeb, wallah, yeṣɛeb a Farid, bac quand tu parles au public, c'est avec beaucoup d'émotion, parce que qqareɣ-t-id yal tikkelt, ma teffɣeḍ di lestad, twalaḍ les supporters leḥḥun à pied, xedmen stop, gganen deg ubrid, ur ttawḍen ara s ixxamen-nsen. Ad temlaleḍ lɣaci, akini yemma neɣ setti, 90 ans, 95 ans, mazal thedder ɣef JSK, mazal tettwali JSK, mazal tettru. La nostalgie de la JSK, c'est ça. La nostalgie. Donc c'est tout ça. Meẓẓi, meqqer, d tameṭṭut, d argaz, d tamɣart, d tamɣart. Mazal, yeɛni, leḥrara-nni n JSK, c'est pour ça que di lmatch-agi, nwala leḥrara, les joueurs, comme ils ont travaillé, xedmen, qedcen, pratiquement, ils ont bouffé le terrain pour gagner. Et donc, c'est ça, les supporters, ad neqdec, ad nexdem i kunwi u fell-awen. On n'a pas d'autre chose. بارك الله فيك، يعطيك الصحة، tanemmirt. U tanemmirt-nwen aṭas, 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 aṭas. Aql-aken, rnan awal d ameẓyan, awal d ameẓyan i terbaɛt n Weqbu. Ad as-iniɣ tanemmirt aṭas, et son président, son staff, usan-d. Nessaram, ncallah, yeɛni, nesteqbel-iten akken iwata lḥal, akken bɣan. ur neɣliṭ ara di lḥeqq-nsen. Ma yella kra i yellan lexṣaṣ, ad aɣ-surfen, ad aɣ-semḥen. Akk imferrǧen diɣen n terbaɛt-agi, nessaram diɣen kif kif sɛeddan tagnit yelhan deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Et puis, la chance aussi, c'est un honneur d'être dans ce stade. Diɣen ad as-iniɣ, ma yella kra lexṣaṣ, ad aɣ-surfen, u as-iniɣ amecwar igerrzen, ncallah, di Tanemmirt, u ncallah ad tuɣal-d ɣer plateau-nneɣ di taggara n useggas, ncallah. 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 Vraiment, donc, vous portez chance à la JSK. Ncallah. Ça continue. Ncallah. Tanemmirt. Mačči si facile, ma. Tanemmirt, tanemmirt, Saɛd. Newweḍ ɣer taggara n tedwilt, Mass Ɛmer Yamani. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt, Mass Lhadi Weld Ɛli, yellan yid-i da deg tgaya-nneɣ d anijiw-nneɣ, akken بارك الله فيك ويعطيك الصحة، u ncallah ad naf JSK tuɣal am zik, les titres, les titres, les titres. Ad iniɣ akk igad iqeddcen yid-neɣ, igad iqeddcen yid-i. Donc, tout le staff, tout le personnel de la Jeunesse Sportive de Kabylie, as-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, kul yiwen s yisem-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt lǧemhur aglan iqqim, yeẓra yid-neɣ tadwilt n wannar. Tanemmirt i kul imxeddam n studio wis tlata n tilivizyu Lezzayer, f ixef-nsen Mehdi Ben Turki, nɛawed nesmenna ad yeddu, ad teqqim di lxir d lehna, ncallah, ɣer tedwilt ad iguren, ncallah. Tanemmirt.